Llongyfarchiadau. Ti yn un o arweinwyr Ffit Cymru. Oh my gosh. Doi priodas 'di chwalu 'da fi. Ges i miscarriage. A golles i'n nhad. Achos fi'n bita os fi'n hapus, fi'n bita os fi'n drist, fi'n bita os fi'n stressed, fi'n jyst yn, fi jyst yn bita. Fi'n neud Ffit Cymru i fi'n hunan i ddechrau, ond fi hefyd yn neud e i'r bois. Nhw yw bywyd fi, allen i ddim bod unman hebddyn nhw. Os ma' mam i'n hapus, ma'r bois yn mynd i fod yn hapus 'fyd. Smasho fe, mam! Fel arfer bydde lle byddwn ni'n cael rhywbeth fel 'a. Cheese and onion, rissole. Tagwch arno fe. Falle, t'mo' beth, ni 'di ado mwy o chilli iddo. Na, fi'n tynnu wnna nôl. Ww na! Fi'n rhewi. Wyt ti'n dechrau meddwl yn wahanol amdano ti dy hunan eto? Dim cweit 'to, na. Ok, so fi isie ti ffloto nôl i fyny eto a gwynebu'r dyfodol. Emosiynol iawn. Yy rhyddhad massive ar ôl siarad 'da Doctor Ioan. Ma' fe 'di neu' fi dysgu shwd i ymdopi â sefyllfaoedd a meddwl yn positif ambyti 'n hunan achos yn y diwedd fi yn werth e. Sori. Fi'n haeddu hapusrwydd fel unrhyw un arall. Pob lwc. 14 stôn, 12 pwys, 5 pwys! 5 pwys. Felly, Annalie, ti wedi... Smasho fe! Smasho fe! Oh my God. Dyma deg pwys. Dyma beth wyt ti wedi colli. Fi lawr i'r bracket 14 stôn. Ma' wnna'n amazing. Sa i 'di bod lawr i hwnna ers cyn fi'n beichiog 'da Jessie fi'n meddwl. Hey Annelie! Mwynha fe! Mwynha fe! Hey! Smasho pnola ar bola. A raise y 50 na, heb sylweddoli bod fi 'di neud e. Fi teimlo mor amazing. Oh my God. Fi mor browd o d'hunan. Ma' Annelie Jones yn smasho'r 5K 'ma. Mae'n enjoio bywyd nawr. Falle ta'r exercise neu redeg neu beth bynnag ond mae mwy yym determined nawr i neud rwbeth â'i bywyd. Mae jyst lyfli i gweld bod 'i'n neud rhwbeth hunan. Neges o Awstralia i gweud bod ni mor browd o ti. Yym ti 'di colli shwd gwmwn o pwyse. Judy girl, just wanted to say we're all so proud of you all the way over here in Oz and can't wait to watch the finale. Smasho fe! Ers blynyddodd, mae Annalee 'di bod yn fwy cyffyrddus yn gwylio'i meibion yn y pwll yn hytrach na mynd i'r dŵr ei hun. Dylen ni, swn i gallu mynd mewn gyda nhw. Fi mor edrych mlan am yr amser 'na amser ma'r hyder 'da fi i gallu neud e a gallu ymuno â nhw a ware biti 'da nhw yn yn y pwll. Ond ar ôl saith wythnos o ddilyn cynllun Ffit Cymru, mae 'di magu'r hyder i fentro i'r dŵr. Nath y fechgyn joio mas draw gyda fi yn yn y pwll heddi a nes i mwynhau amser gyda nhw yn y fe 'fyd. Fi'n hoffi gweld ti'n hapus. Dwi'n hapus bod chi'n neud, chi'n joio fe ac yn neud ffrindiau newydd. Smasho fe. Caru ti mam. Caru ti. Caru ti. Fi myn i smasho fe! Woo woo woo! Fi definitely myn i fod single am byth.